Ready? Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין ט ו, סעיף י ב, מ'האלט שוין ביי די סוף פון אוהל, און אם ירצה השם מארגן פאנגט מען שוין אן צידה, צידה מיט נטילת נשמה, מיט הרג'נען. Okay, זאגט דער הייליגער מחבר. So it's late, אויב מען יאגט נישט אן, לאזן פאר די end, אויב מען דארף עפעס צולייגן, אויב ס'נישט דא קיין צייט וועט מען זאגן מארגן, יוד בית. זאגט דער מחבר, הנוטה פרוכת כיוצא ב, איינער וואס לייגט ארויף א פרוכת צריך ליזהר שלא יעשה אוהל בשעה שנוטה, ער זאל זיכער מאכן אז ער מאכט נישט קיין אוהל בשעת ער לייגט ארויף די פרוכת. So א מענטש האט א פרוכת, יא? נישט די פרוכת דא. און מען רעדט דא, ער לייגט עס ארויף let's say אויף א מוט, אויף א, אויף א pipe, יא, אויף א pole. יעצט וויאזוי לייגסט עס ארויף? דארפסט אריבערווארפן, יא? איז די אריבערווארפן האב איך מורא אינמיטן, דו ווארפסט עס אריבער גייט עס זיין דא א אוהל, א טפח. איז אביסל, מענטשן וואלטן קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז דאס איז א איסור. אבער עס קען זיין, איך ווייס, ס'איז געשענט א מענטש, היינט רוב זענען נישט געמאכט אזוי, אבער איך ווייס א מענטש גייט אמאל אוועק און ער מאכט זיך עפעס א box דארט, ער שלעפט זיך מיט עפעס א ארון קודש און ער וויל ארויף ווארפן עפעס, איז בנוגע די זאך, איז די דין איז, דארף מען נזהר זיין ס'ווערט נישט קיין אוהל, לפיכך אם היא פרוכת גדולה, ס'איז אויב ס'איז א גרויסע, תולין אותו שניים, דארף ער אויפהענגען מיט צוויי מענטשן, מ'מוז עס אויפהענגען מיט צוויי מענטשן. און אזוי צוויי מענטשן קענען זיכער מאכן אז ס'ווערט נישט קיין אוהל פון דעם. אבל אחד אדער איינער טוט עס אליין וועט ער עס מוזן ווארפן, און דעמאלטס וועט זיכער זיין א אוהל. איז אפילו אויב ס'איז א גרויסע box, let's say דאס איז די top פון די box, יא, עס ווערט נישט קיין אוהל אויב ער שלעפט עס ארויף. ס'הייסט אויב ער לייגט עס אזוי און ער שלעפט, וועט אויך נישט זיין קיין אוהל ווייל דא איז נישטא קיין פלאץ. די פראבלעם איז נאר ווען דו לייגסט עס אין די לופט און ס'איז דא א אוהל אויף מער ווי א טפח אזוי האט מען געלערנט א גאנצע צייט. לפיכך אם היא פרוכת גדולה תולין אותו שניים אבל אחד אסור ואם היתה כילה. So דאס איז א שווערע פאל. אונז האבן שוין גערעדט פון כמה פעמים פון כילות, right? וואס די קולא איז. און אונז האבן גערעדט א גאנצע צייט פון קולות פון י' א' מיט ח'. א אוהל וואס גייט אזוי, right? א אוהל וואס גייט אזוי אויפן בעט, אחשוורוש'ס בעט, אזא מין זאך. דא רעדט מען אז ער האט די שמאטע פון אחשוורוש'ס בעט טאקע, right? די, let's say א box, האט עפעס, האט עפעס א גג פון אויבן, אבער ער וויל עס נישט מאכן יעצט א גג, ער וויל עס זאל אראפפאלן. So בעצם אזוי, ס'איז זייער א שווערע, נישט פשוט פראקטיש איז זייער שווער what's the story here. ס'דא א ריזיגע ביאור הלכה, און נאך די ביאור הלכה קענסטו ווייטער דארפן, דארפסטו האבן נאך א גרויסע ביאור הלכה מסביר זיין די ביאור הלכה. So, ניין ס'איז נישט שווער, ס'איז פשוט נישט, מ'איז נישט הונדערט פראצענט קלאר אין די story. So דאס מסביר צו זיין איז מער ווייניגער אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז א, ס'איז א אחשוורוש'ס, אחשוורוש'ס שמאטע, אבער ווען די די שמאטע וואס גייט אזוי, let's say וואס האט א טפח פון אויבן, האלטסטו נישט די טפח פון אויבן, ס'איז נישט דא קיין מוט, נישט דא קיין שטעקן וואס האלט עס ארויף, so עס גייט אראפפאלן. Right? מער ווייניגער, you could say אז אפילו אויב ער וויל עס איבערדרייען, ס'זאל זיין פארקערט, אנשטאטס let's say א U די וועג, עס זיין א U די וועג, let's say, right? ס'זאל זיין אויף אראפוועגס, און דו גייסט אויפהענגען די עקן אויף מיט שטריק וואס איז דא, ער גייט אמאל זיין אזוי ווי שיטת הרמב ם אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט אז ס'דארף זיין שטריקן, איז די שטריקן צוגעבינדן צו די hooks. די picture I bought here, איך האב געבארגט פון די שול וואס איך האב, די best picture that I got. ס'איז מער ווייניג איבערגעדרייט, דו כאפסט די picture? יא? Okay, so דאס איז מער ווייניגער די זאך. So וואס איז די חשש? דאס הייסט ער מאכט נישט די אוהל, גייט זיין די חשש, איך האב מורא אז בשעת מ'הענגט עס אויף, אפילו נעמסט צען מענטשן וואס הענגען אויף די זאך, האב איך מורא איינער גייט אביסל שלעפן, און ס'וועט זיך אביסל אויפהייבן, איז אויב אזא מין קולא טוסטו נישט אפילו דו מאכסט עס די די weird way. פארוואס זאל עס א מענטש וועלן אזוי? בין איך נישט זיכער. דאס איז א שטיקל פראבלעם. עס קען זיין ער וויל עס פאר מחיצות, ער וויל ער וויל דעמאלטס זאלן ליגן דא, און אפילו ביי אים איז גענוג נאר מחיצות, right, ווייל ער גייט נוצן די ריזיגע שמאטע, גייט ער זיין אזוי און ער וועט ליגן דא let's say, ער וועט נוצן די מחיצות נאר, אפילו אזוי וועט זיין אסור. Okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ ג. הנוטה פרוכת, כל זה הוא לשון הרמב ם, וסבירא ליה, דאף דמסתמא יש עליה חוטין בערב שבת שיתלוהו בהם, דאי לאו הכי אסור לתלותה לדעתו, כמו שכתוב שלחן ערוך סעיף י, אזוי ווי מיר האבן געלערנט נעכטן סעיף י, אז דער רמב ם, שיטת הרמב ם איז אז אויב ס'איז נישט דא קיין שטריק טארסטו נישט אויפהענגען, אפילו הכי צריך ליזהר בזה, דאס הייסט אפילו דו מעגסט עס בעצם אויפהענגען, פארוואס? ווייל ס'עובד כאילו ס'זעט אויס ווי ס'איז געמאכט געווארן פאר דעם, נישט קיין פראבלעם, אבער דו האסט פראבלעם, גייסט מאכן א עכטע טפח'דיגע אוהל. וועגן דעם דארפסטו עס אויפהענגען מיט צוויי מענטשן, בשעה שנוטה, כלומר, די בשעה שעוסק בתליה דרך היא שמתקלפת מעט מרחבה, ואם יהיה כפל טפח הוה ליה אוהל, וועט זיין א אוהל ממילא דארפסטו זיכער מאכן ס'געשענט נישט קיין אוהל, תולין אותו שניים, צוויי מענטשן, דבשניים יכול לתלות כולו כאחד שלא תתקפל, צוויי מענטשן קענסטו זיכער מאכן אז ס'געשענט נישט קיין טפח'דיגע אוהל, מה שאין כן אחד איז א פראבלעם, און מטעם זה יש נאמנים קצת שלא לתלות הפרוכת בשבת, ס'איז דא וואס געבן אכטונג ער זאל נישט זאל נישט אנפעגן די פרוכת אין שבת, וואס איז די מטעם זה יש נאמנים? so איך מיין אז אסאך מענטשן וואס לערנען עס מאכן א טעות, און זיי לערנען אז ס'מיינט אז אפילו צוויי מענטשן זאל מען נישט, אפשר העט מען אפשר העט מען מאכן א אוהל, און דאס איז נישט פשט, צוויי מענטשן איז מותר, אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך, מגן אברהם, ס'קומט פון א מגן אברהם, מגן אברהם מיינט אז מ'זאל נישט נאמנים לתלות אז אפילו נישט קיין גרויסע, ס'הייסט די לשון המחבר איז דווקא א גרויסע פרוכת, יש נאמנים אפילו א קליינע פרוכת זאל א מענטש נישט אויפהענגען אליין, זאל זיכער מאכן צו טון מיט צוויי מענטשן, just in case ס'וועט ווערן א טפח. מ ו, כילה, איז די אינטערסאנטע כילה וואס מ'זאגט אז דאס איז א איבערגעדרייטע let's say you could call it יא, אחשורוש איז זאך, ב' שמעתה פון אויבן מאכט ער עס פארקערט ס'הייסט עס איז נישט דא קיין ער וויל פרובירן ס'זאל נישט זיין קיין עכטע אוהל, אפילו אזוי איז דא א חשש חמור עס וועט זיך אויפהייבן. כילה, היינו יריעה פרוסה מלמעלה על איזה דבר, ונעשה כעין טלית כפולה, שבאני בסיף י, ומיירי שכרוך עליה חוט או משיכה מבעוד יום, דומיא דפרוכת דאיירי בה מעיקרא. דצריך לדעת הרמב ם שיהא עליה כרוך חוט מבעוד יום וכנל בסעיף י. הלכה מסיים שיש לה גג, ס'האט א גג, היינו שיהיה על כל פנים הגג רוחב טפח, וכל שכן היכא שהגג רחב הרבה, אויב ס'איז מער ווי א טפח איז זיכער אז מ'טאר נישט, דאי אין לה למעלה רוחב טפח הלא קיימא לן דמותר לפורסה לכולי עלמא מכולי עלמא כשכרוך עליה חוט או משיכה מבעוד יום, ווייל אויב ס'איז מער איז א פראבלעם. right? so בעצם דו קוקסט דא א second איז שטייט נישט אביסל נישט אזוי ווי איך האב געזאגט, ווייל עס שטייט דא אז עס איז מסביר אז ס'איז יא דא א טפח, און בעצם אזוי שטייט נישט אין ערוך. איז ער מסביר אזוי אז מ'קען לערנען פשט איז אז ער זאגט אזוי אז ס'איז דא א פראבלעם אויב דו וועסט לאזן א טפח, און אפילו עס נישט וועלן איז דא די צווייטע חלק אז אי אפשר זאל זיך נישט אויפהייבן, ח מ ז שאי אפשר רצה לומר דלא לימא היכא שהכילה היא רחבה. דכל אחד יקשור רק זווית הכילה לכתלים ונשאר אמצע הכילה מונח על הקרקע ואין שם אוהל עליה קא משמע לן אזוי איז אויך אסור, לאמיר לערנען נאכאמאל די מחבר, די חלק, כילה שיש בה גג, אין מותחין אותו אפילו עשרה, צען מענטשן זאל עס נישט טון, פארוואס? ווייל אויב ס'איז דא א גג איז זיכער א פראבלעם, און אפילו עס וועלן זאגן אז וואס אז איך העל זיכער מאכן אז די אויבערשטע דאך חלק איז אויף די floor, איז אפילו אזוי שאי אפשר שלא תגבה מעט מן הארץ ותעשה אוהל עראי עס מאכן אוהל עראי דארט. We have six minutes left, so לאמיר גיין די נעקסטע סעיף, יא? י ג. בגד ששוחטין על פי החבית, א בגד וואס מען לייגט אויף א חבית, חבית איז א גרויסע פאס, לכסות, ולא ישטחנו על פני כולו זאל עס נישט אויסשפרייטן אויף די גאנצע. so דא וועט זיין א, וואס איז די פראבלעם? משום אוהל, וואס איז די אוהל? דו דעקסט צו, let's say א מענטש נעמט silver foil און לייגט עס אויף א ריזיגע pot, okay, א pot וואס איז דא אין חדר אוכל פון ישיבה, גרויסע ריזיגע זאך, לייגט silver foil אויף דעם, איז דא מער ווייניגער די פראבלעם וואס שטייט דא, אז דא אפשר א פראבלעם פון אוהל. פארוואס איז מיט אונזער קליינע, א קליינע pot מעגסטו יא? לאמיר זעהן. so ס'איז דא, קען זיין א היתר פון אז ס'איז שוין דא פריער, right? מ'האט געזעהן אז אויב ווענט איז שוין דא פון פריער, איז אויף א זאך וואס איז נישט קיין עכטע אוהל, די גייסט זעצט דיך נישט אוועק אונטער דעם, סך הכל ס'איז דא א אוהל. אה, לאמיר זעהן. so דאס איז די שאלה. so לאמיר זעהן. so one at a time, ס'דא אסאך. דאס דארף מען לערנען ביאור הלכה, okay לאמיר גיין ווייטער. איז שיניח קצת ממנו מגולה, וואס דארף מען יא טון אויף די פאס וואס מען רעדט? ער זאל לאזן אביסל מגולה, ער זאל לאזן אביסל אויפגעדעקט. והני מילי כשהכירה חסרה טפח, דווקא ווען אין די גרויסן טאפ, אין די כלי, פעלט א טפח. וואס הייסט פעלט א טפח? האסט נישט אנגעפילט let's say טשולנט אדער זופ ביז אויבן, ס'איז דא א טפח אינצווישן די זופ מיט די דאך, ווייל אויב נישט, אז עס איז גאנצן אנגעפילט ביז אויבן, נישט דא קיין נישט דא קיין אוהל, ביסט נישט מאהיל אויף גארנישט, right? נישט דא קיין לופט. אבל אם אינו חסרה טפח מותר, אויב ס'איז נישט דא קיין לאך, גארנישט פעלט, אין קיין אוהל נישט דא קיין אוהל. okay, אפשר וועל איך אויסלערנען די חלק שפעטער, לאמיר זען די first part כאטש. על פי החבית משום אוהל. ואף על גב דשרי להחזיק הקדירה על גבי הקירה, אונז האבן געזען, לערנט אין ביי שיעור חזרה, האט מען געהאט געזען אז א מענטש, ס'דא א קיר, וואס איז א קיר? א מענטש האט געהאט אזא box, אינעווענדיג געווען די פייער און אויף דעם געווען א לאך, וואס איז, מעגסט לייגן א טאפ אויף די לאך? פארוואס מאכסט נישט קיין אוהל יעצט? cover סט עס צו, אויף דעם איז געשטאנען דארט, אף על גב ולא חיישינן משום אוהל, הואיל והמחיצות כבר עשויות, די ווענט זענען שוין געמאכט געווארן פון פריער. ובאוהל כזה שאין כוונתו לאוהל אלא שממילא נעשה, ס'ווערט א אוהל פון זיך אליין, איז אינו אסור אלא אם יעשה מחיצות גם כן. Right? איז אזא פאל איז פשוט אז די מחיצות זענען שוין דא און נישט קיין פראבלעם, יש לומר הואיל והקיבה רחבה יותר מדי נעשה כאוהל, לפי זה מה שכתב בשולחן ערוך חביות, היינו נמי ברחבה הרבה, זייער זייער ברייט, און ווייל ס'איז זייער ברייט ווערט עס יא א אוהל אפילו ס'איז שוין דא מחיצות, right? So ער זאגט דאך אזוי, די קליינע אויוון איז ווייל ס'איז שוין דא פריער האב איך א היתר, א ריזיגע זאך, מ'דארף וויסן ווי גרויס א ריזיגע זאך איז, but let's say א ריזיגע זאך, אפשר וואס מ'געט דארט אין בעלז פאר די גאנצע עולם, huge, יא, יא, וכתב מגן אברהם, סעיף קטן ו', די העדים בתיבה רחבה, זייער א ברייטע box, שיש עליה כיסוי, אם אינו קבוע בצירים, אסור להניח עליה בשבת. בתיבה שאינה רחבה כל כך, מותר לכסותה, אויב ס'איז נישט אזוי ברייט, מעג מען עס יא צודעקן, ואין בזה משום חשש אוהל, הואיל והמחיצות כבר עשויות, דווקא אויב ס'איז געמאכט. דאס איז א קליינע, א קליינע אויב ס'איז נישט געמאכט, זאגט ער עס איז גוט. ואיך שמטלטל זה להעמידו במקום אחר, אבער אויב א מענטש וועט נעמען זיין טשולנט טאפ, זיין קליינע, right? ושם מכסה אותו, אסור בכל גוונא, דעמאלס איז יא אסור. דהוה על ידי העמדתו כאילו עושה מחיצות עם הכיסוי ביחד, ווערט דעמאלס גערעכנט אז דו מאכסט נישט נאר א דאך, נאר ווייל דו לייגסט יעצט ווענט, הייסט עס דו מאכסט יעצט א דאך אויך. כך צריך ליזהר בסעודות גדולות. מענטש האט א גרויסע סעודה, שמניחין שלחנות על חבית, מען האט געהאט א פאס, מען האט געלייגט, גענומען צוויי פעסער, און ארויף געלייגט א האלץ אויף דעם, און אזוי איז געווארן א טיש. איז צריכין ליזהר שיהפך צד החבית, די חלק וואס איז אפן, הפתוח לצד קרקע, די ועל צד הסתום יניח השולחן, די צד וואס איז פארמאכט זאל ער לייגן די טיש. Okay? So וואס איז די היתר פון אונזער, okay let's go finish this maybe מערטשעם tomorrow, just one minute left, איז וואס איז די דין מיט א אונזער אונזער טאפ, אונזער טאפ איז דא א היתר אדער נישט? So אויב דו ריקסט עס נישט איז פשוט, right? ווייל דו ריקסט עס נישט האסטו די היתר, אויב מען ריקט עס יא איז א שטיקל פראבלעם, און מען גייט מערטשעם מארגן לערנען אז ס'איז דא כמה ראשונים וואס האלטן אז מען קען נישט מוחה זיין, הראב"ד, ר"מ, בקיצור אסאך ראשונים, ראב"ד, רשב"א און נאך, וואס זיי האלטן אז ס'איז יא מותר. So ס'איז דא אייביג מקילים, but מען פסק'עט נישט אזוי. מ'קען נישט מוחה זיין אויף איינער וואס האלט נישט אזוי. נאכדעם אזוי, איז דא א חזון איש, די חזון איש האלט אז אפילו מען רוקט עס, ער דינגט זיך מיט די משנה ברורה און ער האלט אז אפילו מען רוקט עס, איז עס אויך מותר. דאס איז איין צד להקל, האסט א חזון איש, און נאכדעם איז דא רבי שלמה זלמן, איז רבי שלמה זלמן אויערבאך האלט אזוי, אזוי ווי מען זעט ביי כיסוי קרקעות האבן אונז געלערנט אין שין ח, אז א מענטש האט א cover פון די ערד, איז אויב ס'איז דא א הענטל איז עס מותר, פארוואס? ווייל ס'קענטיג אז דאס איז א cover פאר עפעס. טענה'ט ער, דא איז די זעלבע היתר דא ביי אוהל, און לכאורה זאגט ער ס'איז נישט אנדערש ווי דארט, אזוי ווי דארט איז דא א היתר אז מ'קען זעהן אויף דעם אז ס'איז עפעס ס' cover ט עפעס, עט דא אויך זיין די היתר. So let's say ס'קען זיין נוגע let's say א מענטש האט א גרויסע garbage can, יא, ריזיגע garbage can, איך ווייס נישט אויב ס'איז גענוג גרויס אדער נישט, but let's say די ריזיגע garbage can גייט אריין אין דעם, אדער די ריזיגע טשולנט pot, עט זיך ווענדן וואס דו לייגסט ארויף אויף דעם, אויב דו לייגסט ארויף א cover מיט א הענטל, עט עס זיין מותר, עט עס לייגן silver paper, אדער עס באדעקן די garbage can מיט עפעס א, כ'ווייס נישט, שטיקל האלץ, עס וועט אריינגיין אין די שאלה, עס קען זיין ס'הייסט גענוג גרויס, עס וועט עובר זיין אויף אוהל. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח.